«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Техника. Ҡоролма. Трофейная техника. Ҡомартҡы, ҡоролма. Трофейная техника. Ҡомартҡы, ҡоролма. Трофейную технику из Сирии провезут по Башкортостану на поезде. Сүриәнән алып ҡайтылған ҡомартҡы ҡоролманы поезда Башҡортостан биләмәләре аша үткәрәсәктәр. Трофейную технику из Сирии провезут по Башкортостану на поезде. Сүриәнән алып ҡайтылған ҡомартҡы ҡоролманы поезда Башҡортостан биләмәләре аша үткәрәсәктәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».